Ĩvo ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, kũvikĩĩa na kũnewa lingilia ya kwĩtya kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Mombasa, na maũvoo ma ũteti na ateti kĩvathũkany'o. Ĩndĩ eka twambe ũkwata ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mike Mbuvi Sonko kũkwata ũvuũkyo ĩtina wa kũvĩtũkĩthw'a kwĩtya kĩvĩla kauntinĩ ya Mombasa. Ngavana wa Masakũ kwasya ta ũkosa ũsumbĩ ĩtina wa myaka 10. Azimio oka kũtambũka kaunti ya Kwale, ũngĩ nakw'o Kenya Kwanza yĩvika Bungoma na kaunti ya Meru. Ũkunĩkĩli wa Infotrack kwonany'a Raila Odinga tawe ũtongoetye. Vilingi wa maũvoo. Wambita Veronica Syombua, nĩngwĩtĩka Sharon Ndinda nĩwakwĩtha aitwalĩlwa maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Ndikwĩa no tũkwatanie Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Ũtũmani mũkuvĩ nĩ ũtũmĩe kwa namba ya 23915. Vilingi witũ wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tĩambĩĩsya kuma kaunti ya Mombasa. Nĩ ũvuũkyo kwa ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, ĩtina wa koti mũnene wa Mombasa ungu wa komitii ya majaji atatũ na ala mananyuvĩtwe nĩ mũsili mũnene wa makoani Martha Koome kwĩthukĩĩsya ĩkoani yake na kũmwĩtĩkĩlya kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Mombasa. Judge Holga Sewe nĩwamyenda nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC ĩvikĩe na ũtumbĩthya ĩsyĩtwa ya Mike Mbuvi Sonko nthĩnĩ wa ĩkanzeti nene ya silikalĩ ungu wa masaa 24. Angelina Musee nũkũtũvingũĩa vilingi witũ wa maũvoo. Nĩ ũvuũkyo kwa ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, ĩtina wa koti mũnene wa Mombasa ungu wa komitii ya majaji atatũ Olga Sewe, Anne Ong'injo na Stephen Githinji, na ala manyuviwe nĩ mũsili mũnene wa makoani Martha Koome kwĩthukĩĩsya ĩkoani yake kũmwĩtĩkĩlya kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Mombasa. Tunaongea saa hii. Judge Olga Sewe nĩwamyenda nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩtumbĩthye ĩsyĩtwa ya Sonko nthĩnĩ wa gazeti nene ya silikalĩ ungu wa masaa 24. Komitii ya majaji aa atatũ nĩyaweta kana IEBC ta ĩnaendie ũvathũkanu na mĩao kwa kũlea kũmũnenga lingililia Mike Mbuvi Sonko kũkitĩa kĩvĩla kĩu. So in the result, the petition is allowed and orders granted as follows. Number one, silence, silence. Number one, a declaration that the first, second respondent and third respondents violated the rights of the petitioner under Articles 20, 27, 38, 2 and 3, 47 as read with 193(3). E, an order of mandamus directed at the first and third respondents to accept the nomination papers submitted by the petitioner. We've made the last order that each party shall bear own costs of this petition. O na ũu wĩ vo, koti nĩwaweta kana nũkũvikĩĩa kũatĩĩa nzama ya IEBC nĩ kana ĩvikĩĩe kũatĩĩa mwamũlo ũsu wa kũtumbĩthya ĩsyĩtwa ya Mike Mbuvi Sonko. That provision does not, in our view, authorize the third respondent to demand for additional requirements. Even if, for the sake of argument, the CEO had powers to issue the instructions, we ask ourselves whether it was reasonable for the first respondent to deny the petitioner the opportunity to present his original degree certificate, considering that, A, he was already within the third respondent's premises within the prescribed time and submitted a copy of his degree certificate duly certified by a commissioner of oaths. C, the degree certificate was issued by a local university and therefore did not require authentication by CUE. Wokili Wilfred Nyamu nĩwaweta kana ve na waĩlu wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka kũatĩĩa mwamũlo wa koti kwa kũmũvĩtũkĩthya Mike Mbuvi Sonko kwa mĩtũkĩ. It is now upon the people of Mombasa to decide as to who becomes their governor. And We do expect that expeditiously, even today by close of day, Governor Sonko is cleared. The court has directed that his papers be accepted as presented on the 7th of June 2022. Today, the people of Mombasa can feel the justice from this court. The Wiper Democratic Movement is grateful for the justice rendered, and so is the petitioner in this matter, without a doubt. O na ũu wĩ vo, Ali Mbogo, na ũla nĩ mũyumbe wa Kĩsaũnĩ na ũla nĩ mũnini wa Mike Mbuvi Sonko nthĩnĩ wa masemba aa ma kũkisya kĩvĩla kya ũgavana, nĩwaweta kana ĩvinda nĩyavika yuyu ya kũalyũla ũtongoi wa kaunti ĩĩ ya Mombasa. Ayelesya kana ena mũĩkĩĩo kana makasinda ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Kwa hivyo, ndugu zetu, ushindi wa leo ndio mwanzo wa safari. Hakuna kupumzika. Tumebakisha siku 26 peke yake. Ni kiguu na njia. Kila mmoja atayarishe raba yake. Kila kitongoji lazima kikanyagwe. Hatuwezi kusema tumeshinda uchaguzi. Tumeshinda mahakamani leo. Lakini kazi kubwa iko mbele yetu. Na mimi nina imani watu wa Mombasa watasimama kidete kuhakikisha tarehe 9 tumetangazwa kama washindi, gavana na naibu wake, kuhakikisha Mombasa imeleta mabadiliko ambayo tumeyasubiri kwa miaka 10. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Gavana wa kaunti ya Masaku, Doctor Alfred Mutua, vamwe na mũnini wake, Engineer Francis Maliti, nĩmathokea ekali ma Matuu na Mwala nĩ kaunti ya Masaku kũkũnĩa mũtongoi wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, William Ruto, maleve, vala Mutua waweta ta wĩna mũĩkĩĩo ĩtina wa myaka 10 ya ũsumbĩ wa Kenya Kwanza, ta we ũkatw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Daniel Mwongela nũkũtũvuvĩa ũvilingi. Gavana Mutua ndaneena kavindanĩ kala watwaĩsye ndambũka ũkamba wa Mwala na Matuu. Nĩwavũthĩĩsya mũno siasa sya ngwatanĩo ya Azimio la Umoja, ndaelesya kana mũtongoi wa ngwatanĩo ĩno ya Azimio la Umoja ndena ũtonyi wa kũtongoesya nthĩ ĩno. Huyu mzee amefinywa, ameteseka miaka mingi, amechoka. Hii kazi ya urais utapatia mtu amechoka, tuendelee na umaskini, ama utapatia mtu kama Ruto chachari anazunguka Kenya yote, tupate pesa kwa mfuko? Hii ni kazi yako, hii si mambo ya huruma. Sisi hatuna mambo ya huruma. Yeye yuko karibu miaka 80. Yuko karibu miaka 80, 80 years. Huyu mdogo wake Martha Karua yuko huko miaka 70. Wanajiita baba na mama. Mi nikiwaangalia naona babu na nyanya. Babu na nyanya. Ti wewe? Raila na Martha, kaeni nyumbani, pesa ya wazee itakuja on time. Itawachunga. Waachia vijana, tushike Kenya, tuinue bottom up, tusonge mbele. Na ĩkũnĩa maũkũlyo ala maendee na kũkĩlwa ĩũlũ wa kũna kwa kula ũitũmĩwa mĩtambo ya kĩ-ũmũnthĩ, Mutua nĩwaelesya kana nzama ya ũsakũani mĩvaka nĩyaĩlĩte kũekwa na kũtwaĩĩsya ũsakũani kwa ũmĩlu vate kũlikĩlwa. Ulimsikia Raila Odinga akisema ya kwamba ati bila manual register hakutakuwa na uchaguzi. Ameanza kuthreaten, anasema eti Chebukati this, Chebukati that, nini nini. Ameanza zile sera yake ya kukataa kura. Kwa nini? Kwa sababu tayari wanajua wanashindwa. Wamejawa na maji kwa tumbo, wanashindwa. Hakuna mtu ambaye anajua anashinda, anaanza kuattack referee. Wameanza kupiga referee na mawe kwa sababu wanajua wanashindwa. No nthĩnĩ wa ndambũka ĩno, vala ngavana wa kaunti ĩno ya Masaku, Doctor Alfred Mutua, waelesya kana syĩndũ imwe syendee na kwathanwa nĩ mũtongoi ũũ wa kyama kya ODM titetonya kũvikĩĩka. Serikali ya Uhuru wakiwa na Raila Odinga, hii ya handshake, wameshindwa kuwapatia akina mama wazee, akina baba wazee, wale mayatima na wengine, wameshindwa kuwapatia pesa. Ukienda kila mahali, watu wanasema pesa haingiangi. Sasa Raila anatengea huku akidanganya watu ati akiingia atakuwa anapatia kila mtu maskini 6,000. Ukora, wameshindwa na hii 200, 2,000, 100 wameshindwa, hiyo ingine kweli wataweza? Waache kutuchukulia kiufala bana. Waache kutuchukulia kwa ufala. Hiyo mpango itapitishwa na nani? Itapitishwa na nani kule parliament ndio watu wanapewa tu pesa hivi? Pesa itatoka wapi ya kupatia watu? Si tunasema Wakenya, we do not want handouts. We want a hands up. Vijana Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ. Kula ikakũnwa kwĩ ũmũnthĩ, mũkiti wa ũsumbĩ na ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwe ũsinda ena kula milioni 9.4, kĩlungu kya 43 ĩũlũ wa ĩana, atĩĩwe nĩ ũvingani wake mũnene wa kyama kya UDA, mũnini wa mũsumbĩ William Ruto, na kula milioni 8.1, kĩlungu kya 37 ĩũlũ wa ĩana. Maũvoo aa nĩ kwĩanana na ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya Infotrack. Nake George Wajackoyah wa kyama kya Roots Party ena kĩlungu kya 4 ĩũlũ wa ĩana, nake David Mwaure wa Ngano aikwata kĩlungu kya katono 4 ĩũlũ wa ĩana. Ũkunĩkĩli ũũ ĩngĩ wĩonany'a Raila ta wambatangie kĩũatĩĩi kwa kĩlungu kya 1 ĩtina wa kũka kwa Wajackoyah, vala nake Ruto waisye ũatĩĩi kwa kĩlungu kya 1 ĩtina wa kũka kwa mũteti ũsu ũkwĩtwa Wajackoyah. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya ũkunĩkĩli ũũ. Mĩthenya 26 yoka ĩtialĩte kula sya ũsumbĩ itwaĩwe. Mũteti wa ũsumbĩ na ngwatanĩo kyama ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, e mwathani mũseo kwoselela ũsumbĩ kuma kwa President Uhuru Kenyatta. Ũkunĩkĩli wa Infotrack ũmũnthĩ wonany'a ethĩwa ũnyuvani wa kũtwaĩw'a oyu, Raila asinda na kula milioni 9.4, ila nĩ kĩlungu kya 43 ĩũlũ wa ĩana, nake Ruto aatĩĩa na kula milioni 8.1, ila nasyo nĩ kĩlungu kya 37 ĩũlũ wa ĩana. Ũkunĩkĩli ũũ ũiweta kana Ruto nũtheeie kĩkula na kĩlungu kya 1 ĩũlũ wa ĩana, nake Raila ongela o na kĩlungu ta kĩĩ nthĩnĩ wa ũteti wa syumwa mbũthũ mbĩtu. Can we be very clear that this 16% that's undecided will not be undecided on voting day? Yeah? So if the 16% overall go to one person, they win. Ĩngĩ, nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli ũũ, na ũla ũkonisye akũni ma kula 9,000 kuma ilionĩ iyumbe syonthe 290, wĩweta kula sya Ruto ĩlembeta ya Mount Kenya siendee kwongeleka, vala nake Raila ũendee kwasya kula sya kĩĩmanĩ. Vaa Ilovi, Raila atongoetye kĩnguma na kĩlungu kya 49 ĩũlũ wa ĩana. Vala nthĩnĩ wa kula sya Ũkamba, Raila nĩwe ĩngĩ ũkũkũma kwa oyu e na kĩlungu kya 54 ĩũlũ wa ĩana, kuma 41 ĩũlũ wa ĩana mweinĩ wa thanthatũ. Ĩkundi yĩĩ ya Infotrack ĩwetete mbya Kalonzo kũkwata mbau ũteti wa Azimio One Kenya nĩyo yakĩte vanene ũkũmbaũ wa Raila Ũkamba. Mount Kenya is an indisputable Ruto stronghold. That has not changed. It is still a Ruto stronghold. If you remember the last time you were here, Lower Eastern was such that we had not factored in Kalonzo. The Kalonzo factor was happening as we were having the press conference. Kalonzo has brought back his 13% support to Lower Eastern. It translates to about 208,000 votes. Freedom is coming tomorrow. Atongoi ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza matongoew'e nĩ mũnini wa President Doctor William Ruto methĩĩtwe maivũthĩĩsya maũkunĩkĩli aa maiweta nĩ ĩvango ĩvithe ya asindani moo kũtũmĩa maũkunĩkĩli ano kũleana na maũsũngĩo ma kula sya kĩvĩla kya ũsumbĩ ethĩwa makavikĩĩa kũsindwa ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte. Hiyo njama yenu ya kutengeneza opinion poll, eti alafu tukishinda huyu mtu wa kitendawili na margin kubwa, muanze kusema opinion poll ilikuwa inasema, inasema. Wacheni kutafuta njia ya kitendawili kukataa matokeo ya uchaguzi. Na kwa ĩvinda ya mbee vyũ, Infotrack kwĩsĩla kwa ovisa wake mũnene, Mwandu Angela Ambitho, ũmũnthĩ nĩyavũthĩĩsya ũneeni ũũ wa ndongoi sya Kenya Kwanza, ĩiweta ũkunĩkĩli woo nĩ wa kũĩkĩĩka. Infotrack ĩiweta ũkunĩkĩli ũũ nĩ woni wa akũni ma kula na wĩthĩĩtwe ũikolanw'a kwa nzĩa yĩna wĩthĩanu. Ti kwendeesya ngalĩko ĩmwe ya kĩũteti, ateo kũnengana sula nzeo ya ũndũ nzeve ya ũteti yĩilyĩ kwa oyu vaa Kenya. You cannot expect someone who is being rated poorly, who is being said to have reduced in popularity, to say the numbers are fine. It would not make sense. But I can assure you, as night follows day, in the private confines of their boardrooms and in their homes, they consume these numbers that, like, you would never believe. Is the poll only right when it rates you well? And then now, when it will show that you're not as popular as another candidate, it's wrong? Come on. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ndongoi ya kyama kya CCU na ĩngĩ ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ nĩwendaa silikalĩ vamwe na nzama ya IEBC kwĩka ũkunĩkĩli amwe ma athũkũmi ma silikalĩ na ala waweta ta malikĩte maũndũnĩ ma kĩũteti na kũtia ũthũkũmi woo na kwosa matambya ya kũkũnĩa maleve anyanyae moo na kũvũavũany'a ene nthĩ. Waita aneena na ene nthĩ isionĩ sya Lita, Mbee, Kathiani na Kaiani nĩ kauntinĩ ya Masakũ, vala waweta kana ũteti wa syama nĩw'o ũvalũkĩtye kaunti ya Masakũ, na we ta wĩyũmbanĩtye kũthũkũma na atongoi onthe ethĩwa kwakwata kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ. Ũu ũikwatwa mbau nĩ Mwandu Florence Mwangangi. Boniface Mutisya ena maũvoo. Nzyoka aineena nthĩnĩ wa nzika syake sya kwĩkũnĩa maleve vaa kĩlio mbunge kya Kathiani kauntinĩ ya Masakũ, nĩwaweta kana ve ĩmwe ya mĩtuo ya athũkũmi ma silikalĩ maendee na ũkwatanĩsya mawĩa na kũlika maũndũnĩ ma kĩũteti na ĩngĩ kũvikĩa na ũkenga mwene nthĩ nĩ kĩndũ kĩla ateti maĩle na ĩsũvĩana nakyo ĩvindanĩ yĩĩ maendee na ũvoya kura sya mwene nthĩ. Na leo tumepata information, yani tumepata maarifa ya kwamba kuna viongozi, public servants katika serikali wakiongozwa na director mwenye tunaita CEO of the Medical Practitioners Board, Doctor Daniel Yumbya, wakitembea wakitisha wafanyikazi wa sheria, sana sana wale wa National Government Administration, akiwaambia ya kwamba ati wamepewa amri ya kumtafutia kura Mheshimiwa Wavinya Ndeti. Na mimi nataka nimwambie mwenzangu, vile najua utumishi na sheria za public service, public servants hawaruhusiwi kuingia katika siasa na kuomba kura kwa njia ambayo anafanya. Yu ekũlya nzama ũsũkũani mũvaka vamwe na IEBC kwambĩĩa kwĩkĩa ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ala makĩlĩte mĩao na kuma mawĩanĩ moo ma kĩũthũkũmi, matatĩĩe mĩtalatala kana mawalany'o ala makonetye maũndũ ma kĩũteti na ũthũkũmi. Awache hiyo tabia ya kuwatisha wafanyikazi wa umma, kuwalazimisha kumpatia support na kumtafutia kura Mheshimiwa Wavinya Ndeti. Nataka nimwambie Bwana Yumbya ya kwamba hiyo ofisi yake ni ofisi ya serikali na ni ofisi ya katika umma, na kwa rules za public service na kwa sheria ya umma, yeye hiyo kitu ambayo anafanya ni kinyume cha sheria, na tunataka kitengo ya upelelezi iangalie hii maneno. Ya pili, tunataka tume la IEBC ichunguze ni kwa nini mtu ambaye ni mfanyikazi wa serikali anaenda kutumia ofisi yake kushurutisha wafanyikazi wa umma kuwalazimisha kumuunga mkono mgombeaji fulani. Ĩngĩ nĩwamatũla mũtĩ ateti ala maendee na ũtũmĩa ĩsyĩtwa ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kwĩkũnĩa maleve na kũvikĩa na ũkenga mwene nthĩ kana maatĩĩe mwamũlo wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta. Aiweta kana Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ndanesa ũlikĩla ũteti wa kaunti ya Masakũ. Jana walikuwa Kangundo, leo tumesikia wameamkia Kathiani na wanaenda njia ya Yatta na huko kwingine wakidanganya wafanyikazi wa serikali ya kwamba eti wamepewa amri kutoka ofisi ya Mheshimiwa Rais ya kwamba ati wamuunge mkono Mheshimiwa Wavinya Ndeti. Hiyo tunajua yote ni porojo. Mheshimiwa Rais hajajiingiza kwa hii kinyang'anyiro na hapeani instructions kwa hiyo njia ya kisirisiri na kiutapeli. Yu ene ũla ũngamĩte ta mũnini wake, Mwandu Florence Mwangangi, nĩmathana kwaĩlya maũndũ ma ũthũkũmi wa kauntinĩ ya Masakũ ethĩwa makavikĩa na kũkwata kĩvĩla kya ũngavana, mailene na ũteti wa syama, na kũweta kana no nginya ateti kana atongoi meyũmbany'e ũthũkũma na ala angĩ onthe makavikĩa na ũnyuvwa nĩ mwene nthĩ. Siasa ya chama ni siasa ya umaskini, na hiyo dini na hiyo injili ya umaskini lazima tuimalize raundi hii, ndio mchague viongozi ambao watawaletea maendeleo, watarudisha madawa kwa hospitali. Thayũ wa kyama, manthai mũndũ emũtethya ata? Tĩtũaana syama, miaka nenda, miaka rudi, na tũkĩte nĩ kana tũmũĩkĩĩthye kana ithyĩ tũkĩte wĩanĩ. Tũyũkĩte ũvũngũnĩ na tũyũkĩte kaũnĩ, na twĩmwĩtya kura syenyu na wĩnyivyo, na kũmwĩa kana kĩla twamwĩa kĩĩkwa vaa kĩkeekwa. Kuma vaa mbee, Ũkamba wa Kathiani kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngewa ĩsu ya Boniface Mutisya nĩkũtũnenga ĩvuso ya kũmelya mata vanini, na ĩndĩ ndisyokethya o mĩtũkĩ. Mũsyaĩĩsya, ndũkathi vaasa. Matukũ matiwa motala tũvike ũnyuvaninĩ. We nĩwĩtĩte mũtwe waku nzama na kũkunĩkĩla siasa ii kwa ũliku? Kũvikĩĩa yu nũtambũĩte mũtongoi ethaa ailyĩ ata? Ũkw'a kĩla mũndũ yu nĩ mũseo, na ndeto ila meũtũmĩa oyu isamaa ta ngange matũnĩ ma mwene nthĩ, ĩndĩ vaya ĩlevenĩ nĩvo mũndũ ũkaketha kĩla wavandie. Let the people decide. Yaani nthie Kalonzo na ethe tũkitie kwa yeye wa mbiti na ndimutia. Mbiti na mũthama mbee. Tiari, asiye tiari. Nĩmũkwanĩlwa kwasya na walĩku. Watu wa Machakos mumeibiwa pesa, zimepelekwa Dubai na mũtũa ũkasya, Kalonzo athi kwa Raila, ethie weka. Ninye nĩ weka kaĩ Kavalũkũ endie weka. Kama wanaweza kuwa watapeli kwa viongozi, na je, kwa wananchi? Nikaongea na Kalonzo Musyoka, nikamwambia hii nyumba iko na kasoro. Kalonzo akaniambia, "Hapana, hapa niko sawa." Tuko pamoja sasa. Nionyeshe wale watapigia baba kura. Kalonzo, sisi hatuna shida. Tulikuwa tunataka tuje pamoja zote. Ti mathokonĩ, tea itho, kũtũ kwĩ mbĩtya, o tũitala matukũ, no twamba kwĩtha na kĩkalo kĩ mwanya ĩũlũ wa ũnyuvani ũũ ũkĩte. Tunaleta maji karibu na pale watu wanaishi. Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Kĩkalo kya Ũsakũani 2022, komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩla Wakana kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ, aikũetee kĩlungu kya Ũsakũani 2022 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea mwega ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided wĩthĩe vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Kwa majina naitwa Cosmas Nzomo Munyoki, pale mtaani wananijua kama Kosi, na nawania kiti cha MCA Mlolongo Syokimau Ward. Ajenda zangu kuu katika uongozi wangu wa hapa Mlolongo Syokimau Ward, uwakilishi bora kwenye bunge la kaunti, afya na mazingira bora haswa kwa watoto wetu wa kike, kukuza talanta kupitia usanii na michezo. Nitahakikisha basari za kaunti zimewafikia wananchi bila ubaguzi. La mwisho, nitahakikisha grants zimewafikia wanabiashara wa hapa Mlolongo Syokimau Ward ili kuboresha biashara zao na maisha yao. Na kuomba wewe kama mkaazi wa Mlolongo Syokimau Ward unipe kura yako tarehe 9 mwezi wa 8, niwe mwakilishi wako katika bunge la kaunti. Na mimi Cosmas Nzomo sitakuangusha. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Kũsũvĩa ũima wa mwĩĩ nĩ kĩndũ kĩ vata mũno dunianĩ, na ve na wendi wa kwĩthĩwa na ataalamu mbeange. Na yu Imperial College of Medical and Health Sciences nĩtũsomethasya course ta ii: Diploma in Nursing kwa amanyĩw'a ala mena grade ya C plain, C kwa ĩsomo ya Kĩsũngũ kana Kĩswaili, C ĩsomonĩ ya Biology, na C minus ĩsomonĩ ya ĩsavu, Chemistry kana Physics. Ĩngĩ twĩ na course ta Perioperative Theatre Technology, Community Health and Development, Counseling Psychology, Science Laboratory, Medical Engineering, Health Records Management, na Human Nutrition na Dietetics. Yu wosani wa mwei wa kenda nĩwendee. No tũthokee Thika Town Campus, vakuvĩ na kambuni wa Bidco Oils Limited, kana ũtũthokee kwĩsĩla website yitũ ĩla nĩ www.icmhs.co.ke, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0719222323, kana ũtũtũmĩe email kwa admissions@icmhs.co.ke. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, twende na kũtambany'a ĩmwe. Ĩtina wa ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli wa maũndũ ma ũkwati wa ilio mbunge na kwonany'a kĩlio mbunge kya Kĩtui kya Ĩtheo kĩthĩĩtwe kĩ ĩtheo na mũsitalĩnĩ, kwa mũsitalĩnĩ wa ũkya, mũka wa mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya Alliance, Mwandu Haida Odinga, ethĩwa aitambũka kĩlio mbunge kya Kĩtui kya Ĩtheo wa kwambĩlĩlya kyumwa twathi kũtwaa lĩu wa ũtethyo kwĩ ekali ma isio isu na masukulu kũtetheesya ene nthĩ asu kũkitana na nzaa ĩla ĩkũmbĩlĩte Ũkamba. Ũũ waumbũlwa nĩ mũkiti wa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kĩu na tikiti wa ODM Onesmus Mumo, kavinda kala watwaĩsya ndambũka sya kwĩkũnĩa maleve wodinĩ ya Kanzikũ, Kĩtui kya Ĩtheo. Onesmus Kyalo na ĩ ngewa. Ĩtina wa mbua kwĩthĩa ĩte kwĩka nesa ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ene nthĩ kuma isionĩ sya Ũkamba kwĩvũĩlwa nĩ mũnyao, ene nthĩ ma Kĩtui kya Ĩtheo nĩmekũmbĩlĩtwe vanene nĩ nzaa o na ĩtina wa ũkunĩkĩli ũla wĩkiwe kwonany'a kĩlio mbunge kĩĩ kya Kĩtui kya Ĩtheo kĩtongoetye kwa ũkya na nzaa kũvinyĩĩa ene nthĩ kwa iwango sya ĩũlũ. Yu mũka wa mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance, Mwandu Ida Odinga wa kwambĩlĩlya wa kyumwa twathi, ethĩwe kwatene ya mũkiti wa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kĩĩ ungu wa kyama kya ODM Onesmus Mumo King, ethĩwe kwatanĩa na Ida Odinga kũnyaĩĩkya lĩu wa ũtethyo kwa ekali ma Kĩtui kya Ĩtheo ta nzĩa ĩmwe ya kũkita na nzaa ĩla ĩkũmbĩlĩte isio ii. Mũka wa Raila Odinga ũsu twaweta, Monday ĩno yũkĩte, Odinga okĩte Kĩtui kya Ĩtheo na lĩu mwingĩ. Eũkaa ũnĩ na kwethĩwa ũvĩngĩsanu, lakini oyu nĩtakwatĩanĩa, timũetee lĩu Monday na mũka Raila Odinga ayũka va? Ayũka kũũ kwitũ. Mumo nĩwaweta nzaa ĩla ĩkũmbĩlĩte Kĩtui kya Ĩtheo nĩtambaĩkĩte kĩsomo kya amanyĩw'a ĩtina wamo kwĩthĩa mateũvika masukulu kumana na nzaa. Mumo waweta ũu kavindanĩ kala watwaĩsye ndambũka syake wodinĩ ya Kanzikũ, vala waweta kumana na ũkya ũla wĩ Kĩtui kya Ĩtheo, ve na vata wa kũsũanĩa ũkwati ũla wĩ isionĩ ii na mũno Kĩtui kya Ĩtheo, ũndũ ũtonya kũtethya mwene nthĩ kuma ũkyanĩ ũla wĩkũmbĩlĩte isio ii. Na twaisye twĩenda lĩu mwingĩ, nĩ kana lĩu ũũ tũke tũnenge kĩla mũndũ wa Kĩtui kya Ĩtheo, kĩla sukulu yĩ Kĩtui kya Ĩtheo tũmĩtwaĩe lĩu. Kĩngĩ nĩwaweta mavia ma lato ala me wodinĩ ya Kanzikũ na nyamũ sya kĩtheka nĩsyaĩle kwĩthĩwa iitũmĩka kũkĩlya ũkwati wa kĩlio mbunge kĩĩ na kũvetanga mĩsyĩ mingĩ kuma ũkyanĩ. Ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ ũtongoi ũla wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ kwa kwĩthĩa mateũsũanĩa mũno kũvetanga ũkya mĩsyĩnĩ ya ekali ma Kĩtui kya Ĩtheo, vala aweta kana nũmanthanĩte na investors kuma nthĩ sya mũingo no kana kwĩkĩa kĩthii kya kũthĩa simiti wodinĩ ya Kanzikũ, kĩla kĩkwĩthĩa kĩ na ũtonyi wa kũthĩa simiti mbee wa makunia 5,500 kwa mũthenya, na kũandĩka amũika mbee wa 4,000, ethĩwa ene nthĩ ma Kĩtui kya Ĩtheo makamũnyuva ta mũyumbe woo matukũ 9 mwei wa 8 akĩanĩsya watho ũsu. Nĩkwatie investor ũkwenda kwĩkĩa kĩthii kĩnenange mbee wa kyu kyeekĩawa nĩ Aliko Dangote. Nĩmũtavya aũme aa me nthĩ nĩmolika wĩanĩ. Andũ nĩmolika wĩanĩ. Mathũkũme kũu kwitũ makwata mbesa. Ndola, mbesa ya Kenya ĩseũvĩw'e va? Vaa Kĩtui kya. Mũtambo ũsu wĩ vaa wĩ na capacity ya ũkĩlya ũkya ũla wĩ vaa Kĩtui kya Ĩtheo wĩthĩe kwĩ mbua na kũte mbua, maisha maitũ nĩmekĩte ata? Nĩmaendeete. Ĩngĩ kĩngĩ nĩwaweta kana mũtitũ wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa Tsavo yumĩlonĩ wa sua nĩyaĩle kũvingũa mĩomo ya mũtitũ ũũ kĩsionĩ kya Mutha nĩ kenda atalii kwĩsĩla Mutha meitambũka mũtitũnĩ ũsu kũsisya nyamũ sya kĩthekanĩ na kũtia maakya ene nthĩ ma Kĩtui kya Ĩtheo. Tũnganĩsya. Tũnganĩsya ĩngĩ. Ĩtina wa kwĩthĩa kĩlio mbunge kya Kĩtui kya Ĩtheo ne kĩmwe kya ilio mbunge va nthĩ ya Kenya ila syĩvũlĩtwe nĩ ũkya na ene nthĩ kũvinyĩĩka mũno nĩ mũnyao ũla wĩkw'o, mũka wa mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya Alliance Mwandu Ida Odinga ekwatw'a kũatĩanĩa na mũkiti wa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kĩĩ ungu wa kyama kya ODM Onesmus Mumo King kũnyaĩĩkya lĩu wa ũtethyo kwa ekali ma kĩlio mbunge kĩĩ o ũndũ ũmwe na masukulu. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma kĩlionĩ mbunge kya Kĩtui kya Ĩtheo va kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ mũtongoi woo William Ruto na seneta wa Bungoma Moses Wetangula nĩmatambũka kauntinĩ sya Western kũsesenga ene nthĩ kũkwata mbau ũteti woo. Nake mũnini wa Ruto Rigathi Gachagua aitambũka kauntinĩ ya Meru. Agnes Mulewa nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mumesema tubadilishe katiba vile kitendawili anasema, ama tubadilishe uchumi vile hustler anasema? Mũtongoi wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza William Ruto na atongoi ala makwĩte ivĩla kĩvathũkany'o ungu wa ngwatanĩo ĩno kwĩ ũmũnthĩ nĩmaendeesya ndambũka kauntinĩ ya Vihiga na Nyamira no kenda kũendeea kwĩvaany'a kũkwata ĩvuso ya kũsumbĩka nthĩ ĩno. Maũndũ makonetye mwaki wa sitima kaunti ya Vihiga na Nyamira nĩwaĩkĩĩthya kana ena mũvango wa kũmina thĩna wa mwaki ũũ wa sitima kwa kwĩkĩa kĩla mwĩkali wa kaunti isu mwaki. Aimũtũla mũtĩ Raila Odinga ayasya kana kuma alika silikalĩnĩ vai maendeeo o na amwe waaĩka. Mimi nikiwa deputy president, nimekuja hapa mara nyingi. Nimeanzisha barabara, karibu barabara tano mpya na imejengwa Kakamega. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya huyu mtu ya kitendawili kwa hii Kakamega, kazi yake amefanya iko wapi? Ruto nĩweevĩta kana silikalĩ yake ĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya nĩyamina nzaa vaa Kenya kwa kwamba kũolanga ndĩvi sya mbolea na kũmanenga aĩmi mbeũ ya kwĩana no kana kũkĩlya ũĩmi vaa Kenya, na mena mũĩkĩĩo kana aĩmi makakwata ngetha ya kwĩana. Tumesema kama Kenya Kwanza na iko kwa manifesto yetu, tunapunguza gharama ya mbolea kutoka hiyo 7,000 ya saa hii mpaka shilingi 2,500. Tuwapatie mbegu, tusaidie kila mkulima ili asalishe chakula zaidi na mkulima apate bei ya sawasawa kwa kuondoa brokers na hawa cartels ambao wanatusumbua. Alafu chakula ikifika hapa sokoni, ifike ikiwa bei nafuu. Kila Mkenya aweze kulisha familia yake, na sisi wote tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Wewe Rais Uhuru, tunataka kukuona ukiomba Wakenya msamaha kwa ile shida umewaletea. Shida ya bei ya unga, shida ya bei ya mafuta, shida ya bei ya mbolea, shida ya kila kitu. Silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyaweta kana ĩkaongelanga imanyĩsyo sya kĩũvundi na ila amũika ala mamina masomo ma sekondalĩ na mate na ũtonyi wa kũthi imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ kana yunivasĩtĩ makwate ĩvuso ya kũsoma imanyĩsyonĩ isu no kenda kũkwata ũtũĩka mwĩanu wa kwĩmanzĩa myanya ya mawĩa. Huyu mtu ya kitendawili asitishe nyinyi. Sawa sawa? Si mumesikia alikuwa anataka kuleta fujo siku ile ingine? 2017. Na mumeona tena ameanza hiyo kazi yake ya kawaida. Ameanza kusema, "Oh, sijui iko shida register, sijui manual register, sijui IEBC, sijui Chebukati." Mimi namwambia mtu ya kitendawili, wacha kusumbuana na Chebukati, wacha kusumbuana na IEBC, wachana na register. Hiyo ni mambo ya clerks. Wewe unashindana na mimi, na mimi niko tayari kuonana na wewe mũndũ khu mũndũ. O na ũu wĩ o vo, nake Rigathi Gachagua, na ũla ũsakũĩtwe nĩ William Ruto kwĩthĩwa e mũnini wake, ĩtina wa mosa ũtongoi, kwĩ ũmũnthĩ nake nĩwatwaĩsye ndambũka ya kũvoya kula ngalĩko sya Meru, na vala ĩtina mũkutano wake wathokoanw'e nĩ nguthu ya amũika kwa kũmwĩkĩsya mavia. Huyu mzee wa kitendawili ametusi sisi, amesema ati tunavaa nguo ya mtumba, ati na nguo ya mtumba ni nguo ya maiti. Si mumesikia ametusi sisi? Wewe bwana kitendawili, ujue sisi hatuvai mtumba ni kupenda, ni kwa sababu ya mambo ya mfuko. Na wewe mzee wa kitendawili, hapana tukana sisi. Tutafundisha wewe adabu tarehe 9 mwezi wa 8. Ngĩlipotia vilingi wa maũvoo nĩtawa Agnes wa Mũlewa. Kũngĩ nakw'o, ngwatanĩo ya Azimio kamatongoew'e nĩ mũtongoi woo na mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ Raila Odinga, mũnini wake Martha Karua, ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu, katĩ wa ndongoi ingĩ, nĩmatambũka kĩsionĩ kya Kwale kaunti kwĩkũnĩa maleve, vala Raila waatha mwene nthĩ wa Kwale kwaĩlya maũndũ ma thĩna wa kĩw'ũ, kũmanenga title deeds sya itheka, o vamwe na kũtũnga ila maveniwe. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Raila Odinga, Martha Karua, ngavana wa Kitui Charity Kaluki Ngilu, evo wa Mombasa Ali Hassan Joho, katĩ wa atongoi angĩ, nĩmatambũka kauntinĩ ya Kwale kwĩthoosya nĩ kenda ene nthĩ mamalikane ũsakũani mũnene ũkĩte. Atongoi kauta ala meataenda na Raila Odinga nĩmeoneka mayumanĩa vanene kĩko kĩla mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto ũneekie kwĩyoo kũmũsũngĩa minista wa ita va Kenya Eugene Wamalwa, vala ũnamũtavisye kana we mbaĩ ya kwoo ĩikũnaa iveti, kĩko kĩla mekũweta Ruto tũnavũthisye aka kwa vanene va Kenya. Huyu waziri aliambia yeye siku moja Ruto alikuwa na hasira nyingi na karibu ampige kofi. Na anasema mtu ambaye ana hasira kama hiyo hafai kuongoza nchi yetu ya Kenya. Jana Ruto amezungumza, anasema ya kwamba yeye kwao hawapigangi wanawake kofi. Na huyu waziri ni mwanaume. Na tumwambie Ruto, akishindwa, apake mapema sana, afunge virago mapema, arudi huko Sigoi, ni hivyo au si hivyo? Na aache kutukana wanawake, kwa sababu akisema mwanaume mwingine ni kama mwanamke, mi nataka kuuliza, anajuaje? Alienda nyumba kwake akamwambia, "Ngoja nione uko namna gani." Huyu ni mwanaume wa aina gani? Na William Ruto, kama wewe hutaki kuheshimu Eugene Wamalwa, it's okay. But you cannot disrespect the name of the Wamalwas. What is wrong with you? No kavindanĩ kau, vala Martha Karua waweta kana nthĩ ĩyĩsa ũtwaĩĩsw'a na ũthatu vamwe na kwĩthwa na woo mwingĩ, aiweta ũndũ ũsu tũtonya ũlikya nthĩ vandũ vathũku. Nĩwaweta kana malika ũtongoinĩ makasũvĩa o na avĩngani moo, aiweta o namo nĩ Akenya. Uangalie wapinzani wetu wamekuwa na nafasi kwa serikali, nafasi ya uwaziri, nafasi ya deputy president. Miaka hiyo umekula matunda gani? Kama mtu hawezi kutenda jambo lolote akiwa kwa serikali, anajifanya mwingine ndio peke yake ako kwa serikali, lakini ameweza kupata utajiri, sababu akiingia hakuwa vile aliko. Nake Raila Odinga nĩwatha ekali kũmanenga mavalũa ma itheka na kũtũnga itheka syoo ila syoosiwe etha akasinda ũsakũani mũnene ũkĩte, vamwe na kũthĩnĩkĩa thĩna wa kĩw'ũ ũla wĩkũmbĩlĩte ekali aa. Tuliongea siku ile juu ya shida ambayo ziko hapa. Tukaongea juu ya mambo ya maji, mambo ya mashamba, mambo ya barabara, mambo ya elimu, mambo ya matibabu na kadhalika, sio? Shida. Hata mambo ya unga. Sio, gharama ya maisha, sio? mambo ya sukari, mambo ya mafuta, tuliongea zote, na ajira ya vijana, sio? Kwa hivyo shida tunajua, suluhu vile vile tunayo, sawa? Kitu imebaki ni muda tu, tushike hatamu ya utawala, tutaanze kutatua yale shida zote. Mambo ya unga hiyo mnaangalilia, tusema ndani ya siku 100 gharama ya maisha itarudi chini. Kavindanĩ kau nayo ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatongoesye atongoi angĩ ma Azimio kũmanthĩĩsya Raila Odinga kura kũya kaũndĩnĩ ya Kiambu, vala eatĩanĩte na ngavana wa kaũndĩ ĩsu ya Kiambu, James Nyoro, Peter Munya, Sabina Chege na Andrew Sunguli katĩ wa atongoi angĩ. Katika demokrasia zote ulimwenguni, if you don't agree with your boss, the most honorable thing to do is to resign. Mimi nimekuwa naibu wa rais wa Mzee Kibaki, ambaye Mungu amemfanya apumzike. Wakenya, mlisikia Kalonzo akizungumza juu ya Kibaki vibaya? Ni lazima tuwajibike at that level. Hiyo level ya uongozi wa nchi, hapana mchezo. You can't dare differ with your boss and stay in the same office. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo. Mũkiti wa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Mwingi ya Katĩ, Mwandu Lydia Mũtambo, nĩwakũlya ene nthĩ ma kĩsio kĩu kũkwata mbau ũteti wake. Mũteti ũũ aineena ndeto ii ĩvindanĩ yĩla wakomana na atongoi ma makanisa ma Mwingi, vala wenda ene nthĩ kũleana na ũteti mũthũku na kũsakũa ateti aseo ala mesĩ Ngai. Lina Mũsangi na maũvoo. Lydia Mũtambo, na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũ-MP Mwingi ya Katĩ, ungu wa kyama kya Jubilee, nĩwakũlya atongoi ma makanisa mamũkwate mbau kyathĩnĩ kya kũmwĩtĩkĩsya mauta kĩla kyatwaĩswe mũsyĩnĩ wa Mwingi nĩ atongoi ma makanisa kĩvathũkany'o kuma kĩlio mbungenĩ kĩĩ. Mstari wa mbele kuongelelea siasa. Na sababu leo mmepatana. Na mmepatana kwa mwito wetu. Tumewaita manake tumeona ni vizuri tuongozwe na kanisa. Swala nini? Manake hizi nikiziangalia ni kura mingi. Kweli hizi kura zote zitachagua the light or the darkness. Ĩngĩ nĩwasya kana ndambũkanĩ syake sya kĩũteti nĩsyĩthĩĩtwe syĩkumbĩlĩtwe nĩ nduuthĩ, o kũlya ekali ma kĩlio mbunge kĩĩ mamũkwate mbau nĩkwĩthĩwa ũtongoi wake nĩ wa mũuo na ũte na kĩvũthya. Nilipoenda, sana sana hii wiki kuanzia kanisani, nilipata vita. Vita ya watu wa kutumwa wavuruge ili nisiendelee. Lydia ĩngĩ nĩwasya kana etha akasakũwa atw'ĩke mũyũmbe wa kĩsio kĩĩ, akaĩkĩĩthya kana syana sya sukulu ikakwata bursaries kwa wĩananu nĩ kenda kwaĩlya kĩsomo. Ile kitu atafanya na atabadilisha mimi, watoto wetu lazima wasome mpaka mwisho. Na wakisoma, hawatarudi Ukambani kuchoma makaa. Watasoma kama wale watoto wengine na wapate masomo. Nataka kuwaomba, manake tumepiga magoti, tumeomba pamoja, tumepraise and worship pamoja. Tukirudi nyumbani, tuwe kitu moja. Na kitu moja ni kujiuliza, uongozi gani nitafuatilia tarehe 9 mwezi wa 8? Wenyewe tulipigia kura 2017, anaangalia wazazi wako kivipi? Na watoto wake kama hawako, wako wapi? Tunawajua vipi? Kama kiongozi si role model wako, mbona umekatikie kumpigia kura na kuingiza ile kura yako kwa debe ukimchagua yeye? Utakuwa unafuata nini? Nataka niwache nikuambie, Mama Lydia, manake kura zimehesabiwa. Kiongozi mwenye atatuonyesha njia na atuambie masomo ni ya muhimu. Na naongelelea Ngĩripoti ya vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Amwe ma amũika kuma na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, eka tũkwate ũtandĩthya, nĩtũsyokethya o mĩtũkĩ. Ĩla mũndũ watiwa nĩ mwendwa wake, nĩ ũndũ wĩthĩawa na kyeva mũno, na nĩvo mũndũ wendaa kũtuĩkwa kwa nzĩa yĩ mwanya. Nũseo andũ ma mũsyĩ, anyanya, o vamwe na andũ ma ngoo ndau kũmanyĩthw'a kwa mĩtũkĩ ĩũlũ wa walany'o wa mathiko kwondũ wa kũtethany'a na kũolangĩla mũsyĩ wa mũtũtia mũkuo. Mũtongoi FM na Mũtongoi TV kwa nzĩa yĩ mwanya nĩsyũkũnenga ĩvuso ya kũvikĩĩa andũ onthe kwa mĩtũkĩ. Wĩ Kibwezi, neena na Man Eagle nambanĩ ĩĩ, 0726471458, kana ũvike ndukanĩ yake ĩla nĩ Man Eagle Electronics Kambu. Wĩ Kangundo na Tala, neena na Sheila Mweni nambanĩ ĩĩ, 0725447107, kana ũvike ndukanĩ yake ĩla nĩ Unique Studios vakuvĩ na ovisi wa chief, kana kũng'ethanĩsya na In and Out Hotel Kangundo. Wĩ Kitui Town, neena na DJ Rallies nambanĩ ĩĩ, 0718862363, kana ũvike ndukanĩ yake ĩla nĩ Vista Electronics kũng'ethanĩsya na Quickmart Supermarket. Wĩ Matuu, neena na Michael Wambua nambanĩ ĩĩ, 0727141645, kana 0732714756, kana ũvike ndukanĩ yake ĩla yĩ Free Market Stalls, room number 5 kũvika 16, ngolova ya nthĩ, yaani ground floor. Wĩ Wote, neena na Mzazi Empire nambanĩ ĩĩ, 0722850640, kana 0787060677, kana ũvike ovisinĩ wake ũla wĩ Wote Town, Mzazi Empire Sounds and Electronics, kũng'ethanĩsya na mũomo wa kũlika soko wa Marikiti. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwa sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Itambaa ii nĩsyo isova sila, sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Na fix neethĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ino nĩ vingwe sembe yaku. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba, yĩiko ya ngasi, ya makaa. Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa ĩtina wa myei ĩana? Myei 3. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaiitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaiitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathoke ovisinĩ woo ũla wĩ Masaku kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Koteeka nesa kũmũkũnĩa nĩ mĩkwete. Ĩndĩ nake Yomboko ĩwĩsĩ ũmũnenga masyĩtwa. Nĩwĩsĩ ũndũ ũkũandĩkĩte? Aĩ vundi wa kambyũleta. Nako ku nĩ kau, na kethaa va? Nĩnoonie ũngĩ ũkwĩtwa vundi wa earphones. Tũnyamũ tu twĩ tũseũvaw'a twanangĩka. Kũkwata nĩ mĩkwete ta Skiza tune yaku, vinyĩĩa *812*308#. Rafiki Herbal Clinic nĩkũnengaa ũsũngĩo wa maũũ ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, malenyu, mũtambũko, kĩsukalĩ, itau sya nda, fibroids, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, na angĩ maingĩ. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masaku ĩtina wa Tasha vakuvĩ na Mũlei Supermarket, Kabati kwa Kana Ndũũ vakuvĩ na Equity Bank, na Kibwezi vakuvĩ na sivitalĩ kwa Chula. Wa kelĩ Mombasa Airport View Guest vakuvĩ na Jambo Village Hotel, Nunguni ĩtina wa AICDCC Bookshop, Tawa Silent Lodge kũthengeanĩa na Posta. Wa katatũ Mwingĩ Kasina Choma Zone Hotel ngolova ya mbee, Matuu Kinani House vakuvĩ na Brilliant Supermarket, Taveta kũthengeanĩa na Desert Runner Booking Office. Wa kana Kitui Starehe Hotel Kalundu kũng'ethanĩsya na Like Oil Petrol Station, Emali Bus Park, nduka namba 67, Ikanga ĩtina wa Comeback Hotel vakuvĩ na Kathi Booking. Wa katano Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Tala ĩtina wa Mama B Shop, katĩkatĩ wa Posta na Eastmart, na Kasikeu kũng'ethanĩsya na Salvation Army. Wa thanthatũ Ilovi Mũlolongo katĩkatĩ wa Sky Go na 3Ds Hotel ground floor, Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket na Mbitinĩ kwa Franco Mũthui stage ya vo. Kwa maũvoo mbeange tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0710990088 kana 0780709900. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya. Amwe ma amũika kuma Ũkamba wa Yatta na Mwala na ala nĩ atĩĩi ma kyama kya Wiper nĩmaelesya kũema kwĩanĩwa kwa kĩla meũweta kana ateti amwe nĩmeũtũmĩa amũika kũaany'a ene nthĩ. Ũu wĩũka kavindanĩ kala vatialĩtye mĩthenya 26 ũsakũani mũnene ũtwaĩw'e, vala yu amũika aa makũlya ateti maendee na ũtwaĩĩsya siasa sya ũũmwe vate kũtũmĩa nzĩa sya kũaany'a amũika na kũĩkĩĩthya kana mavata ma amũika nĩmaiwa mbee. Daniel Mongela nĩ mwandĩki witũ. Amũika na ala nĩ atĩĩi ma kyama kya Wiper na maendee na ũmũkwata mbau Mwandu Wavinya Ndeti nthĩnĩ wa savalĩ yake ya ũmantha kĩvĩla kya ũngavana wa kauntinĩ ya Masaku, nĩmenda ateti matwaĩĩsye siasa sya wĩw'ano na kũeka ũtũmĩa amũika kũvanda waanĩko katĩ wa ene nthĩ. Na twĩkũlya anasiasa, instead ya kũũĩa amũika ũkĩ, mamanenge mbesa maũe lĩu, na kana mamamanthĩe wĩa wa kwĩka. Yu amũika nĩmakũlya mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ kũmosea matambyo ma ateti ala meũkwatwa na syĩko ta ithi, maelesya kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya ũtasela vate kũaany'a amũika ala maelesya kana methĩĩtwe mathĩnĩtwe kwa ĩvinda yĩasa nĩ kũkosa mawĩa. Mwenye atapatikana haswa katika kaunti ya Machakos na countrywide, akitumia vijana vibaya, tutaweza kumchukulia hatua ya kisheria na hata kumshtaki katika koti. Sababu hiyo maneno sisi hatutaki, hatutaki. Tunataka kupiga siasa ya amani na siasa ya sera na siasa yenye matumaini mwisho wake. Ũu wĩũka ĩtina wa kĩko kĩmwe vala amwe ma amũika mandũmaniw'e nĩ mũteti na matũmĩwa kũnyaĩĩkya maũvoo ala maweta kana mai na ũw'o. Kwoou CCU ndĩ vandũ ĩkethwa yĩna majority, na vai mũndũ wa CCU ona ũkavĩta ona kĩvĩla kya ũkanga ngii, ona eka ivĩla ila mbingĩ. Kwoou twĩasya ata? Twĩasya Ithyĩ tĩoi nĩtwĩsĩ kana speaker anenganawa assembly, nake ngavana anenganae deputy kana minister. Kwoou Kanzambu Kathinzi, kũna tũsiasa twaku na ikenga andũ angĩ, ithyĩ andũ ma Yatta na Masinga kana youth ya Masinga na Yatta, tũimokengwa, na nĩtwĩsĩ kĩvĩla kyu kĩkooka na Wiper. Kwoou nĩvika vau. Tenda kumanĩa kĩko kyetho vala mwanasiasa ũmwe ũnatũmĩĩa amũika anini nthĩnĩ wa sub-county ya Yatta ama ũyũkĩ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmasya nĩma defect kuma nyũmbanĩ ya Wavinya Ndeti. Tenda kumanĩa kĩko ta kyu, na tũikũlya anasiasa, instead ya kũũĩa amũika ũkĩ, mamanenge mbesa maũe lĩu, na kana mamamanthĩe wĩa wa kwĩka. Ũu kw'onthe ũka kavindanĩ kala vatianĩte mĩthenya ĩtheo wa 30, vala yu ene nthĩ metha na ĩvuso ya ũsakũa atongoi eũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Matuu, Ũkamba wa Yatta, kauntinĩ ya Masakũ. Ngũmbaũ ila syokitĩie wĩyathi sya Mau Mau kuma kauntinĩ ya Masakũ matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Jones Kimeu nĩmakũlya atongoi kwĩvetangana na ngusanĩsyo sya ũtongoi. Maiweta kana ala mokitĩie ĩvinda ya Mau Mau kĩeleelo kyoo mendaa kũmantha ũtongoi wa ũthasyo, na ĩla atongoi mekũkitana mo ene kwa ene ti waĩlu na no nginya makevetana na maũndũ ta asu. Atumĩa aa maathana kũkwata mbau ngwatanĩo ya kĩũteti ya Azimio One Kenya, ĩngĩ maiweta no nginya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta akanewa ndaĩa na matambya ala ũkwosa mo nĩmo mekũvikĩĩa na kũatĩĩa. Twĩasya ithyĩ andũ ma Masuya twĩthaa serikali ĩla ĩsumbĩkĩte na ĩla yũkĩte. Mheshimiwa waitũ Uhuru Muigai Kenyatta nĩwatwonisye vala twaĩle kũthi, na asya serikali ndamĩtiĩa mũndũ ũtonya ũtuma athĩnĩa andũ. Na nĩwatwonisye mwolooto mũseo, na twamanya kana twelekele nthĩnĩ wa Azimio. Ithyĩ nthĩ twĩ nthĩnĩ wa Azimio Machakos County yonthe. Nake Ruto ndaatana na Raila a mwana mwaĩ mwau aĩte asyokete vala wĩ ĩthe, vala wĩ Kenyatta, na Raila nĩ ĩlumaita, na ĩlumaita nĩyosie ũsumbĩ, nĩkyo kĩnatwĩle Kenyatta no anamũtwĩla mata atw'ĩke nĩwe ũkũtia ũsumbĩ nũndũ vai ũndũ ũngĩ wĩka. Ena vala, Karũa, twenda mũuo, twenda ufisadi, ithyĩ tũlete ufisadi. Na tũlete ufisadi, nĩtũkũlya andũ onthe ala me kotinĩ na ala ma mbunge machenji kala syoo. Andũ ala tũũnyuva tũikwenda andũ maũkita parliament, twenda andũ meonengana ndaĩa, ona ethwa agenda yaku, mindo motion yaku ndĩalewa, ndũkekye ngoo. Na tũitelemangaw'a na andũ tũiyũmbayũmba, nũndũ twamanthaa ũsumbĩ, twaũmanthie na nthakame. Andũ matisye nthakame syoo, angĩ makw'a, makw'a naĩ, andũ matiwa masekinĩ mayũkitĩa ũsumbĩ ũke nthĩnĩ wa Mũafrika. Na nũndũ wĩ nthĩnĩ wa Mũafrika, nĩw'o tũemeaa serikali ĩla ĩsumbĩkĩte. Kwondũ ũu, we give respect kala kanini na kala kanene, manengwe ndaĩa. Na tũinamba ũvika standard ĩla ya mindo ya America ĩna myaka 250 na kĩndũ masumbĩkĩte, aĩ mũne freedom of speech, freedom speech ume ũsumbĩ. Ai, vana, kwitonyekana. Nduma mũsumbĩ, nĩ ũtongoi wumaa kwa Ngai. Na ũndũ ũsu, mũndũ ũsu anengetwe ũtongoi nĩ Ngai, na vai ũndũ ũngĩ ũtonya kwĩkĩka. Koti ĩtonya ũlea ata ĩw'ana na mũsumbĩ? Nĩ kũmantha ithokoo. Na tondũ kũmanthĩtwe ithokoo, Ruto anaendie kũa ngalĩko nĩ Turkana, anaya, anasya mwanda ũyũ wa ũendee kũvika Kericho nĩ witũ. Na yamina kũnengewa syo na nĩ nthũku. Nĩ wa Kenya, ti woka. Maovisa ma volisi kĩsionĩ kya Juja kauntinĩ ya Kiambu nĩmekĩie mbĩnĩ nzovi ya chati kana counterfeit ya lato wa 600,000 na esilĩlw'a elĩ ma ũtandĩthya wa nzovi ĩsu nthĩnĩ wa mũsako ũla ũtwaĩw'e ndũanĩ ya Mung'utha. Maovisa aa meweta kana nĩmaendee kũmantha esilĩlw'a angĩ atatũ ala matolokile kuma methonĩ ma ikundi ya maovisa ma volisi ma DCI, Kenya Police, KRA na KEBS. Komanda wa volisi wa Kiambu, Mushagi Kioi, ũla ũtongoesye ĩseso yĩu, nũweta kana esilĩlw'a asu nĩmekĩĩte kambunĩ ũtee wa mĩao na kwambĩĩsya kũseũvya nzovi ya chati ĩla mekĩĩte masyĩtwa ma kambunĩ ũngĩ. Kambanai na area chief na pia na DCC ambaye mnamuona hapa. Na kuja wakagundua kweli hii ni private premises imewekwa kama kibanda ya kuuzia pombe. Mkiangalia huko juu, mnaona hiyo mabati imewekwa, hiyo ni ya kufunika wale neighbors wasione ile kitu inafanyika hapa ndani. Na mkiangalia pande ile, mnaona ngazi ambayo imewekwa ya kutoroka in case kama askari wakija hapa, ama kama iko watu wamekuja, hao watu sababu wanafanya biashara ambayo si halali, wanatorokea hapo. So wakati wamekuja, wameweza kupata kwamba iko pombe inatengenezwa hapo haramu, ambaye ni aina ya Aquila, na wakapata 35 cartons. Iko ingine inaitwa Triple Eight, wakapata four cartons. Iko ingine inaitwa Kibao Vodka, wakapata carton moja. Wakapata ingine inaitwa Kenya Colic, 14 bottles, hiyo ni chupa 14. Iko ethanol, 70 liters. Wakapata distilling apparatus. Halafu iko suspected fake KRA stamps. Na uzuri tuko na timu ya KRA imekuja hapa, imetujoin pamoja na timu ya KEBS, ambayo nataka kuwashukuru sana sababu wakati tumewajulisha wamekuja haraka sana. Pia wamepata empty bottles, various brands, na iko empty cartons, kama vile mmeona hapo, mingi kabisa, na iko pia empty bottles aina ya vanilla brand na branding stickers zile zinawekwa kwa hizo chupa, na pia alcoholic meter. Zote value yake ni 600,000. Ukiangalia vinywaji vile inamixiwa, kwamba kwanza maji inapitishwa kwa towel, halafu wakishapitisha kwa towel wanaweka kwa tangi ya pili. Hiyo tangi ya pili ikiwekwa tena, iko kichungi wameweka hapo, wanachota, wanafungulia hapa kwa tapu, hiyo tangi imewekwa tapu, wakifungulia ndio wanaweka kwa nini, kwa chupa. Then iko mixer iko hapo, ile wanaweka ndio ina change color. Halafu pande hiyo wanaweka vifuniko juu, wanaweka stickers, wana repackage kwa makaton, wanauza. Niseme kwa wananchi, wajihadhari sana kwa hizi pombe wananunua, kwa hizi wanaita makali makali. Mmeona vijana wengi wakikunywa hizi pombe wanalala huko kwa barabara, wengine kwa mitaro. Ni sababu pombe kama hizi ni haramu na hii ndio inapoteza watu macho.